Witam. Ludzie pytają, a gdzie siatka na gryzonie? Gdzie zabezpieczenie od wilgoci? Spokojnie, wszystko będzie. Będzie dodatkowy karkas podłogi na palach lub na słupach z siatką i dodatkowa ochrona od wilgoci ze strony gruntu. Dodatkowa konstrukcja daje większą sztywność i ułatwia łączenie modułów. Jedziemy dalej. Stosujemy wełnę o grubości 150 mm. Bez żadnego formaldehіду.